Pen ke Karbi Anglong News. Ansose chethe pading nang lapen keklem kedam kedo-an, dak bangphu bangpi aphan tame manpeng akardom pajir-iklo de ha. Rol. Si, bigno, ima, Kechengsi nangliphan nang-arju ingtung, nelitum Karbi Anglong News pen sitame. Lasi nolom la social media pini along sitame la hur kechodut laso alamthe aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan klardak a-message kopisi pi ingtung nangli ahin pen. Oh, kurvangthu. Neli Karbi Anglong arat lapen Karbi akhei aphan kapachini kangtung abang lapu helo. Non ahur mane lamki, la-an adangpi kachethang tup alam abang ke, neli kipudai abang lahelo. Je Karbi akhei atum an ke khei kangthim. Lasi itum social, juntuni ke itum relation kedo mate itum adhorom pen langdam, lapen itum ajutang pen langdam nang, lapen itum anim pen langdam nang, rokom pen langdam nang, asap aphong pen langdam nang, seta pirthe langdam pen ta Karbi atum an piso some kevan ke emethang episo aphan ke emena akur chepon longle. Laso abang ajoine pensi Karbi Anglong adangpi hamphang asong do-an, rong rup asar, bopong asar, hema asar, pinpo, habe, recho, mutiar, pen chenglok, klengdun klengsar, riso ejang atum anta pini kachedon unde apotsi hur ke chodutlo. Lasi neli pudai abang ke, mane J.I. Kathar kur senem pule neli pudai kali. Hala kur kepon along abangsi neli asap o, neli ning kephudunde pensi neli lamthe paklang wa. Lamthe kepaklang abang lapu helo, Karbi akhei along ke madu non seta, madu aphan le chepachor non, madu pen le chepachor non, madu akhei pen le chepachor non sitame. Methang akur abang ke kachepipedetji aphansi neli ke choningriji. Pen J.I. Kathar pusitame inut thekser reset Karbi Anglong Autonomous Council along secretary keklem abang pulo. ACS pensi promotion kedamsi IAS ta kemanlo. Lahai kadokave thekser reset abangphu pinak apotsi. La Julie Teronpi pu kedovetlo pulotangte halata neli ning samlo. Katangte alangli ahem asor aphrang akur kopima hala le chetokvet halata neli ning samlo. Ebonsita Karbi akhei atum piso some endet pen aphi kepinan akur pachetok longdet lake itum kur senem a TV si manthudetpo halai akur pen langlamlote pu John Ingti Kathar, apiso ta Ingti Kathar pote lake kopine Boro akhei atum ason ba kaprek kaprek, kopilo pupo Bongali atum akhei ason bate kopine ason akhei akhei do ba Assamese atum akhei, Okhomia atum akhei tame akhei pen akhei seta Karbi akhei ke khei kangthim, thim plangrap Karbi thipdam penta, arnam arni plangdam penta, arpan sikep, arjon sikep, chiklo arni ketur adang anta, Karbi akhei atum abangke hako penta ong ani do, lasi itum phili ta dolo, korte muti pusar pisar, loksar nisar ta kachehang longlo mati di. Pen itum alam ke konane akitap along, konane Kurom puthi along, konane a Bible, konane a Quran, konane a Bhagavad Gita along pen, konane bang, konane nang survey atumsi nangkethan missionary, konane pen, konane research kevang pensi Karbi akur nangketekangkrai, lapu kali mati ha. Te Karbi akhei aphan alam alun ajutang kadokave sitame Karbi akhei aphan chedorpet aphansi itum a Karbi akhei aphan ke arnam ho tirthe kangduk ahut pensi arnam ethan tekanglo, Karbi kabuche nei, kedo nei, kethak nei, kekim nei, kerang nei, chehang nei, cheman chepeng nei, kadokave anta lapusonsi arnam akai pen nangthan tekanglo, pini Karbi akhei ta lapusonsi nim rokom abangke nangchelana bom vangbomlo. Lapen laso ajutang, laso asap phong abangsi pini arni anta aman apeng akleng chipiponbomlo. Lalo jonili. Pu lasi non J.I. Kathar akehai inut thekser reser abanglo pusi alangli methang chikubira ni isi ma isi pachetokvetpo pulotangte, la-an ta chok neli ning samlo. Athema alangli arnisi rong arak along kachingvai ta neli ning dukpik an, lapen neli alangliphan kopi kamatha lo ma, koson kamatha lo ma pu abang si neli kepudam rong. Je alangli la-an arat kachevan pak abang ke nelitum ke KCA ta an ahavar an arat ke-ong, an kuru kulak ke-ong, nelitum la-an aphan ponpe, nelitum ke banghini vet kedam dak pen. Ta alanglitum abang vanthu pak amat J.I. Kathar aphan ta chingki long peme medetlo. Hala Sarsing Bey pu abang si APHLC Youth Wing Secretary pu ne pine alangli si bahari akethek bahari akere news along anta alangli si bai ta kepithu. Sonsi anuttin arloso, anuttin a-wing atum abang thekjam rejam, ainghap keteng, ainghap ketur, ha ekdom pang pen vangdet, athengno pen vangdet, arjam lake ilitum sungsi Karbi ketheklong prong lo mati ha. Lasi halaso aron a-ot abang ke Karbi ahamphang along Supreme Court mate isi customary law mate itum ajutang aron kangsir kangta bisar kidar adim ke hala helo akleng lo, itum atiri lo Karbi akhei atiri, Karbi akhei angthek atiri ke hala dak helo khei amoi arbung ta hadak si tikim kerang lo, rong arak pini pen ove 300, 400 hadak kedo adim lo, hadak si kithia ahangjap, kereng ahangjap, jambili pusita hako pen chengpi chengso kadokave anta hadak si nim rakom ke lana lo. Rong arak along kedo recho bangphli, kethe bangphli, hadak do Karbi aphan, Karbi aphan sining chiklo ketur adang an keraikom ke alanglitum si hadak ke pu Chinthong angkang pen chenglok, Umlarong, Habepi pen chenglok, Kopili Kolong pen chenglok, kadokave chelang si hadak longri sirkep atum si arpu manteng, arpun achak kechoklo, arnam arni apun kechoklo, mate lake bisar kidar Karbi akhei aphan chari chalom unpo pu apun choklo pulote horong arak along ponpo. Hadak kedodam ke kove jangthong kacho-e, sai kachochuki dam pu aphan kalilo, alanglitum thangta ave hadak kedodam, ilitum theklong prong. Te haladak alanglitum kopi aphansi hadak rong arak along kedo relo pinpo habe atum kopilo ale kelong, council pen ko-ansi kipi, rat pen ko-ansi nindu lindu kipi lake ilitum chini. Pini neli ke lapu abang ke Karbi rong arak along Jangphong saru, Tharve saru, hadak ra ove ove pen kedo ke Karbi ajutang, Karbi akhei asap aphong, Karbi akhei anim rokom, Karbi akhei angthek pavirvedet nangpo aphansi hadak ke jutang ke kelana damji aphansi hadak ke halaso aman abang ke hadak ke hengponlo. Tak isi, hala ke isi alam nangliphan nang-arju ingtung, Karbi Recho pen sitame, nelitum apherangke sitame, atum ihet sitame dodunlo, pherangke athengno si Karbi Recho ahin pen sitame ningjeponlo, asap asup alam abang ke rong rup, rong asar, bortemen pine do apot hadak le, lahai a-case abang ke chepachun tame pu laso aputhak pen nanglihin pen pisi pupon. Kurvangthu ke hai. Ke mepik alam lo nangli nangkarju abang ke ahok lo tema, J.I. Kathar aphan ke kedamtang Harsing Ronghang Recho ke hai, lapen non ilitum lo pirthe along pen arnam plangdetlo, Ramsing Ronghang Recho ke hai. Alanglitum pen patta hini ingsai-etlo ke. Ke ingsai-etlo pu ajoine si hala MLA election ahut ke alangliphan Anjali Teronpi anvet si ketok ajoine si halaso ke Karbi akhei along madhu ta laphan chu din un-edetlo mati halaso ke. Ingsamjin pen chunlo, ingsamri pen alangli ta election thurdun longlo, madhu ta laso ahem asor alam hoi pen abang halaso ke avedetlo. Hala ke non nomination file penang MP ahut abang ke hala bracket Anjali Ingti Kathar pu tokdet ajoine si isi ke ningduklo lake. Laso apotsi nelitum le lam KKCA pen le lam kepaklang cheng ta kali, neli le kipu cheng ta kali, neli le chokche pu kipu cheng ta kali. Akehai Thomson Rongpi KSA atum pen chenglok, haladak Inglongpho KSA atum pen chenglok, hamphang pen an atum laso aputhak ke chekroidunde pu angthek chepaklang. Halaso along nelitum ta ahok ke ahok ingsir ingchapdunlo tema. Laso apotsi lake chokche pu nelitum ta isi khei aphan mesen nangji, lake amuka kurupo aphan ale do nangji, komane KSA atum ale long nangji, komane asong aja apo atum aman apeng long nangji aphan kali. Khei pulo tangte isi akhei lo, mo pirthe sining kangtang ta isi akhei pute khei angthek ke pivir ponpedet nangji pu aphansi neli lamji. Te tangte atum ke complain ave pusi nelitum pen sitame birta ripon long, laso aputhak ke non abang ke pine KSA pen sitame complain do pu nanglihin pen ningjeponlo, lasi complain ave pu atum abang ke. Laso aputhak nangli paklang tha. Nangli complain do ave sitame, hem lo jongsi me pakar lote amihi kedovek ko ke. Chek langthe sitame, langpong arjang sitame, inghin pu sitame, kaiphu sitame, chinghang hete, lang chethai thilo ke mati. Tapi isi abisar lo, atumi asonson kachingvai ke, kachingvai kali, ereng si keso thuji, recho ahem kali si, hadak kachechok kachetheng, lapu-an angdeng si kevang nangtum chinilo ke lahai alam ke. Lasi hadak kaningjeji aphan, isi le ningje ta hilipet, isi le ningje ta hilipet. Hala J I Kathar kachevan ari asangho atum abang si bhari abisar kedar kethek ason si cheplanglo ke atumi ke. Inut pen inut, inut pen inut, inut pen inut kaningje kachingvai hajat isi kethenang hadak kehang kasarlang ko-an nane ilitum theklonglo ke. Lasi lake isi ilitum kakusor vek atum ta halaso arni ke chechokdun nangpo ajoine lam itum pangsam nangkok. Athema kopi pulo dak ke patumi kachingvai ke kacheparai alu ta toktedet. Hang jojo hang hai hai lo osomar a TV asonsi chethong susu chebong sesa alanglitum vangpak ajoine pen itum recho aman kethe aman anta ave. Tapi isi alanglitum pulo Karbi recho asonsi alangli Welson Tisso ke kacheplang pu mati di. Lasi neli Karbi recho le kacheplang ta kali. Niphai throksi arni Rong Arak along kedo ahut si laso J I Kathar aphan neli phone dolo. Lapen laso voice recording nangkepangthidun ke longri kreni sar habe amei, amei phu akehai Mensing Teron si laso voice record nangpangthidun si viral longlo. Halaso pensi kehanglo, alangli pen chingkibom chingkibom alangli neliphan Bongo Sena puta nangpu. Kaprek kaprek nangpu sitame lahai alam an ke neli pupedetlo. Ta alangli abang pulo, chithi nanglo-etlo, ajar-etlo pu pensi pulo. Ta alangli abang Rong Arak kevangji kali si Kheroni along mei meeting dodet ama ako Diphu chirui chuphak jula puson pina alangli abang. Puthot, Narju Ingtung akhai nangliphan. Atumi nolom het alang social media along penang o nangli lam sitame penang o social media along chethang plup arloso banghini bangkethom kerim abangphu ma ke-en abangphu pusi penang o atum ke, kechethang pon lapen penang o a-record sitame arju pon long nelitum ahin pen sitame laso alamthe ahok ma nangli ahin pen. La ke nanglitum si chini nangpo, jongsi alangli kechethan jongsi hadak, kopilo po, ningkan ko-an pu, miyong chek puta ningkan kep lo pu. Tingke asomar a-class abang arjulo class 1 avelang po. I lahai nanglitum, lahai alam pen, mane nangtum mature enar nangne private matter, la neli jongjong a-private matter aphan abang nanghumlokpo hala akhei aphan akhei adangpi aphan abang matha ponpe. J I Kathar ko-ansi kaningje ahok la ik apok asopi aphan cholangremdet puta la Karbi akhei kroi-en nangpo mante. Vang-o a-ik aphan vannon, hala asopi aphan ta van, ne ik asopi aphan ta vandet non, rat angno paklang pu non. Hala abang neta private non neli J I Kathar pen netum kachebohong ke, J I Kathar pen kacharvo ke, je lake netum private na inghan kachevarji aphan kali. Amuka kopilo Holiram Terang ta ho. Amuka hala kopilo pupo ho, Chonto Rongpi ta ho pu. Halahai alam lake pudam nang kali non apor abang ke. J I Kathar aphansi kusorlo, J I Kathar alam jutje tik abang ke, J I Kathar alamsi thuke chedam bom nangpo, chingvai bom nangpo, kosonsi khei aphan mesenji ma, kosonsi khei rengdok rengnei ma lalo. Kisuman neli theklong, ansi neli ning dukpik neli. Hadak neli news media atum aphan neli si thekdam long do. Halaso video non pu pini arni ta news pipe delete pet laso a neli bai kipi apon nephan 10-15 minute lam nangpaningje pet laso news damdedet. Neli J I Kathar hang kipu ta news ta chetheklongle, kadokave theklongle, ketheklong abang ke, hadak kisuman atum a-news, kisuman a-personal along ketok abang ke, kuru pu aphan kangsai pu apak si ketok. Hala abang lason abang ke Karbi akhei aphan abang lason aha abang ke vanvedet nangji. Neli pai abang ke as a news media person atum abang ke, pini kedamtang hala news first ahut sitame, kopipi a-news one dopiklo, non ilitum theklong Birta Pangrum pu a-news channel ta do, kopipi a-news channel do, hala along tame neliphan rape case pu ahut tame cholangremdet arta ningkan krepho pusi tokling mati. Ate nanglitum ahok ahak hala a-certificate aso paklang ponlo ma. Ahok ahak hala arloso aphan bai enlo ma, en-e mati ajat ta. Lahai kavedet pen ajoksi rat abang ke, o, amonit cholangremdetlo bon puko. Lasi inquiry statement amokha kadokave lahai along pensi news abang ke update ne. Athema khei atum ke nangkacho-akha prong ke news atum alo. News atum mepik. Neliphan ta henodak pote ko-an mata news nangpinon. Neli ta, mane neli menailo puke madu ta chipun-e mati di. Lake neliphan ta news atum nangpipilo, lake neli ning oi-e. Neli kadokave news aphan ta chorolo je, khei henodak aphan putangte pachethang oi sitame, ahok ko-an lo. Damtang an a rape case a video neli theklonglo. Arloso aphan ta statement enji ahok ma nahok ma kopi ma koson ma pu arloso anta arjuji. Lapen arta arjuji. La okpet arta paklang ta non abangke arta ningkan 15 atu. Ante hala certificate neli along dokok ke ante arloso certificate ta do kadokave. Tame non abangke arloso non abang, penan, kedo apor abang non kacharli apor abang college dunvoi apor pi akam lo itum bare bare halaso a case kijutang ko a case kopi apotlo repeat lemdet nangpo itum. Ako non ason atumi along voice recording nangklanglilo lata ko-an ahok ma ke itum ta dak, yo dak, non itum ipai ta do kadokave ta do itum theklong phrong ke. Ang akong alam nangchinidun ma, angton kopi alam nangchinidun ma. Aphrang akai kopilo, non akai kopilo, la sob chini-etlo ma. Lahai kalipin pensi, J.I. Kathar ta kaningjelo ja-ik apok asopi aphansi cholanglendet si jer jangchok. Ante la ko-an J.I. Kathar inut IAS amonit si kaningjelo ke lake ahoklo pu memelo bo Karbi arat ke. Kalima kalang di. Ante arnisi a-news along ta neli lamklar kachipidam ke, hadak lamklar kachingvai kachingsai ke case jut-etlo pu alam si hadak kachingki chethanlo. Keledam thu abangke, kurupo aphan kangsai longri kre Nisar Habe Amei pusi hadak ke dokok. Laso alam puta nangliphan non lom, nangkeklang abangke aphrang sitame arloso ke-entang do chet. Laso alam aputhaksi, viral record ta do, laso apot penang along sitame social media along viral lo, laso aputhak do. Lahelo he, non isi alam. Neli jo la arloso ma sitame viral, nangli arjuno, arjuno ho, nangli arjuno. Puthak, puthak. Nangli arjuno. Mane, putang abang lalo, je arloso ningkan 10 lo pulo komat di. Ante non la non neli kachibuche, nangtum ihu si arjulong papi aphrang tahai po asapso asap a-case dokok ajoine nelitum non nangtum lahai neli birudhe private abang nelitum matter abang nangchiyokdun un nangne madu ta. Kalang. Ta chiyokdun un ta longle. Dulu mati di. Viral ajoine lo he. Lahelo he, tame private matter nangtum seriously enuna ret laheno. Athema neli birudhe pen halaso 2000 ko-an aningkan pulone neli chetingne laplo seta halaso ahut kopine a-case doma, kopine lam ehoi doma, kopine a-report doma, kopine a-viral doma, kopine rong asar pen chenglo kadokave ekdom hema ja pachingrumpet pen lahai kachetok lu pine la rat chepangrum si kachepatherak hajar kopine adai kachetu lahai doma ave bodi. La, pine komane ke lapuson komane puson pu hala arloson kapatherak komane aphan kachekrong aling kopane kopine aling lapensi oi tangho la tahai bo hula ta kalang bo pu hala bo pen tahai bo, pu ahormu abang menmen confidence nangne. Kedamtang alangli kopima kachoklem ha bihek pen jongsi neli deta si nangpangrum rong pote. Hai aphan APHLC atum neli birudhe pen tong hemprek hangji ma. Neli birudhe pen tong alangtum det longri raikomji ma. Neli birudhe pen tong alanglitum Karbi akhei arat along meeting dam rong tum. Private a-matter humlok laso adeta history kecheng ham hang kethek arong konatlo pu tong neli phurkimo pen tong meeting klem rong, camping klem rong koma. Hala abang abang ningke political along neli thang involve ave, lasi J.I. Kathar inut IAS retire ret lo, amethang chechini nangpo je, Welson Tisso pen ne kachibhong orek ke, neli ta inut chematha che nangpo laho ke sar arleng pu abang alangli laso abang chematha thek nangji. Neli private pen non aphrang a-ex a-girlfriend, aphrang a-ex lason ta ho, aphrang apo pateng lason ta ho, aphrang apai pateng lason ta ho, aphrang ke lapu tang ho, aphrang ke lapen tang ho pu. Hala monit akai along ekdom nephi nangkehungdun pri abang ke hedi. Phi along ke lake alangtum amahang kethek ke neli ajoine Kathar li aphansi arnam nangketoi ma puchot. Alanglitum aphan ala mane kurupo akai ha amahang theklo pe arong nana alongle hidi ko-an lo, akove bagan ko-an lo, bor bagan ko-an, ko-an akangtui lever kachechini do pu neli hi birudhe si APHLC atum meeting are podang le kurvang thu. La-an tu se pine lo, nepei ta bang kethom puno, apiso ta bang pharo puno, akorte bang pharo puno. Ne-ik apok asopi aphan cholangrem det puke IAS inut retired thekser reset DC office along, mane keklem a Deputy Commissioner kecholong bang thulo, Council along Secretary kecholong bang thulo, asong asong along inut asong japo pu kachipu abang lo, thang a confidence ave, ne-ik apok ave neli ke, neli poi, neli korte banghini do, inut chevoi-iklo, lapen inut ke neli inutvet lo non kedo. Kejutsi nang-arju ingtung akhai nangliphan ha. Lake nelitum Karbi Anglong News pensi ke survey damlo. Alangli Welson Tisso, son pharo, son suri ase men theklap. Lapen alangli lapu-an kethek pulote lapuson Karbi Anglong aphan hemprek kevanji ase doma pu atum ta penang o kachethan atum do, laso apot nangli lake jutsi angdeng along kopisi pupon, ke lapen Deuri thekere atum ke lapu-an pini arni anta lapuson ningjeje chipindakde pu laso alam sitame nangklang. Laso apot nangli ahin pen pisi pupon. Neli kipu dai abang lalo, hemprek ke ningkan 10 angbong ta kelongji angthek do. Bong kinanam kipu achuning herlang, non herlang, penang aningkan amalo, nelitum dak Thangthang achiklo niphai 1 arni. Karbi adhorom amen kacheparai ta laso arni cheparai ponlo, lapen Karbi aron barim aron ajutang. Sitame ilitum kosonsi kecherai kom nangji pen itum cheparai ponlo. Nilip nihang ta Rongkhang Amri Chinthong chiklo arni ketur adang an aron barim karkli kephiyuk pengrit, hemang ta dang ta lahai kachinghon atum an. Karbi akhei kekroi sonthom kethenei. Isi ke hem arnam penghu pen chenglok Barithe Bari-e lo. Isi ke habit along karkli dam. Isuma ase chekima pen chenglok. Itum huni kanti kachiti dam. Lahai ta itum ke kekroi. Lake hem arnam isi lo, lapen habit arnam isi thengpi thengso isi lo. Lapen isi abang ke kekroi nei lo, munsin. Itum kopilo pu ho, menthi menvang. Kaike ta mane men chevang bomji aphan, ipi ipo atirim ateram sar, hapi sar sar atirim kapaklar verji aphan, itum karjong aphan chekroi, Karbi akhei karjong aphan kroi peme. Itum penang atum pulo sangman nep chek ta arnam lo tangho, karjong lo tangho pu hala abang matha damde ra, itum pi pusi an arnam kipu longle long bok chom lo. Phar nane chutai long chutai itum arnam pu pangkang sa te ha chutai long tame bok chompo. Ha nane hem kangthi namthon hem marupi long tame bok chompo. Nane tibu long tame nane chujun chuku long dun ta longle tha bok chom. Kopi apotsi bok chomlo, itum pirthe ke, pirthe pulo tangte pirthe athak along ke pi purthimi mate pi la itum kedong klang aphan ke itum man chipi vek nangji. Itum tasam pena, itum ke pirthe along ke jonghe nangthek, jonghe nangre sita kekon kemon nangji ke itum longle si chepang. Mele nangchonon chipi be chipi mo, langle inglu mo, ha jat le chiklem sita monit ke longle man nangji apotsi non pen tame pirthe aphan ke lukhimi ke mate laso alukhi ke itum pirthe along ke jo ladak pensi keman pu, jo dak pensi kereng, sining angkor kecho longle angkor kecho pensi kereng, sining athe longle athe, mate sining angkur longle angkur kecho pensi itum kethe keding akhei, kethe keding ajati, laso ajabor, laso akhei angthek ke lapu helo pu aphansi, pini Karbi akhei atum ke arnam abang ke ri nangkok. Lapen neli pu dai abang ke lalo, hemprek aphuthak abang ke itum non Karbi akhei hemprek longji koson pen. Halaso along kipu dai pu tangte, hala nangkarju atum, mantulo hemprek kelongji pu atum ta, khei aning isi along vang noi. Komantulo kurusar hemprek kelongji pu abang ta, hala ta khei along vang noi. Ning isi pen do nang, ning isi pen chesong nang, ning isi pen hang nang. Lapen kehang ta, ha Diphu bajar along pene rengangse kedam re, pene kelongji kali, kopine auto me kekai re, pene kelongji kali, kopine train ali keplok re, pene kelongji kali, kopine Karbi Anglong ekdom rally kedo re, pene kelongji kali. Karbi akhei atum hemprek chepalongji pulo tangte Article 244A schedule, juntu niki isi 8th schedule pu ke lammet lo, ba 6th schedule pulote itum det longri aphan lo. Lasonsi schedule 1, schedule 2, schedule 3, schedule 4, schedule 5, schedule 6, schedule 7 to direct 12 an le itum direct hadak 12 an non ledunlo. Tangte la 12 a schedule angbong pen ta itum hadak kenangsot abang ke itum Karbi Anglong ke kar-inei lo, autonomous state lake jok ta chinilo. Apotsi laso state kepalong longji aphan abang ke itum akhei alongri adangpi a-Karbi an itum Christian punon, Lokhimon punon, Joyguru punon, Bhaktitom punon, ajat akhei sitame ining isi pen dak Karbi Anglong nangkedodun a-Bihari punon, Boro punon, Kuki punon, Dimasa punon, Tiwa punon, ajat akhei suri sitame ladak itum chingrum pen apo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan neli thevet kachoro kangtunglo, ladak ke ning isi pen itum klem nang, un pichun der nang. Pu halaso along nelitum chekroidun peme. Lapen Bongchir Arnam kipu nelitum 2018 pen nangpulo, a-o Arnam, Songsar Recho, Hemphu Mukrang Pira Sinja Sining Pirthe kekim arpan seker arjon seker kekim Arnam, Karbi aphan men mun pur kipi Arnam, lamlun pindeng sumpot arbung arphe kekimpi Arnam. Nang helo Arnam akereng pulo tangte, itum nangkardom, itum pini dak Bongchin arum bus stand along nelitum nangkardom ahok nelitum a-Karbi ta pini arnam arni aphan nangkekroi nangtum nang nisi nelitum rat ase nangtum along nanglebomlang pote lakh lakh armu nangpachingrum ra Bongchin arnam kipu avarsai nangpitha pu ningkan pho nangkachordom pen pini manpeng kedo akehai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum lapen hamphang asong do-an pen an nim rokom ke-ol atum aphan choro akehai Kangjang Terang ason, Chandrakanta Terang ason, kopilo Dhorom Sing Teron aphan ason, Donation Lekthe aphan ason neli choro dam itu. Khei aphan kachinghon thek nelitum KKCA a-BDS sir Jit Kumar Rongpi aphan choro dam itu. Neli bihek oso aphan sitame la-an akethe achetai along pini neliphan manpeng nangpiponlo hamphang asong kethek nainai, intellectual mate kethek nainai abidi akuru atum neliphan avarsai nangpiponlo, haladak Bongchin arnam kipu along ta nelisi pulonglo. Manpeng kedo Chief Minister, neli ason son akuru sar amahang thek bang, tai ko-an e pirthe nanghache-etlo, batai ko-an e chom me phang me rap-etlo. Sitame Chief Minister aphan ehem abong lang thai piponsi, hor kangthir thai piponsi, arnam kipu rap rap along ke neli ta pirthe kevang ke neli isi neli methang aphan chehok, lapen neli methang aphan arnam aphan chorolo, neli po chevoi jui, sitame neli po aphan tirim teram ahirjume, neli po aphan, neli po neli pai akanghon pen, neli don neli rap kadokave Karbi akhei akanghon pen, hadak apun achak choksi, neli lakh armu athengno Bongchin arnam kipu japon din longlo. Halake isi kecho nangthek number 1 lo. Non number 2 abangke ningkan 10 aphan hemprek, laso hemprek, laso longripi abangke kapalong longji aphan abangke nelitum chesiklo, lapen lake longvekji. Lapen laso along abangke arnisi ason son muna chohon aphan KKCA pen ajat ta pupe ma, KSA pen ajat ta pu un-e ma, FIR pi un-e ma pu, hala un-e ma pu akaningje abang arpu ave ma. Khei longri kepamesen aphan arpu ave ma. Neli kedamtang pherangke amei kepha ta pulo ke. Nangtum news abitung pen chenglok, nangtum Karbi Lammet Amei pen chenglok, KCS pen chenglok, all in all itum Guwahati High Court President Secretary chingrum nang, ha Guwahati High Court case pidamdet nang. Team Karbi Anglong ta nangchekroidunpo, halaso abangsi itum klem, sitame APHLC atum vangbongbong klembongbong, kopine Congress atum vangbongbong klembongbong, kopine KSA atum vangbongbong klembong, la netum pen thekpo, netum pen chokpo, netum pen unpo pu, hala abang kali jani, khei arje, khei angthek, khei achethe, khei atiri abangke, kalana nai abangke anuttin ta arpu do. VGR, PGR kachesong ta political party amen vangvepinlo, Karbi pusi vanglo, asong amen vangvepin, halaso atengsi hemprek ta hangnei. Hangnei ketok kelang pen. Ason ason angdeng anghoi, itum memorandum chopipo. Memorandum pipo, a-contract nangpipo, a-contract nangpilo pute itum papass nai, block damnei, block pen itum cheque longnei, cheque pensi apoisa draw si akam klemnei, arlong vannei, sangti vannei, lasi mo ali tangdetsi, isuman abangke itum, yo, emek pen thelo prong ali tang-etlo. Halaso atengsi pini class 1 nursery pen charlipo, BA, BA pen charli MA, MA pen charlipo, lasonsi akangtui, akangtui, akangtui angdeng itum ledunsi, pini itum aphan pre-basic ACS ma charli, law ma charli, kopima department koso a-course ke-enji ma halaso ensi, pini an ke ne kejok, IAS pu ne chipulonglo, pini ne SP pu chipulonglo, halaso kachipulong poi aphan ke aphrangsi ke ketok kelang pensi itum aron ateng damjir nai. Jakong pen kali, kangri pen kali, itum kachechok pen kali, me kekai pen kali, pine hem rit me kepi pen kali. Pini neliphan avarsai nangpipon, jongsi nangpipon pute det longri aphan ke neli KKCA pensi mumu sita cherapdunji, jok a-party along ta neli bidi keme along ke neli cherapdunji. Mane neliphan to buti chonghu pu neli chonghu he, to lason nang pu neli kroikre, neli jongjong, neli ke, neli ning kehang ateng pensi pirthe, neli bidi sar dopik, neli bidi sar aphan neli arkan un-e, neli kuru atum aphan neli charkan un-e, Karbi akhei aphan neli icha ta lambar chor un-e. Ta non J I Kathar inut thekser isen neliphan neli kapok aphansi cholang, asopi aphansi cholangdamdet puke, neli ning duk pemelo, lake ning dukpiklo, lapen alangli sonson abangke matha pemera, alangli pherangke amei dora, neliphan diya nangchohang pu asonte, Karbi angbong kachinghon angthek alangli pen nangjalinpo pu abangsi neli kepuji. Talo jo. Non kejut angdenglo, nangli sitame kurusar angdenglo, lasi penang o atum ke nangliphan aning nangkangsamse lapuson sitame do, la aning kangsamse atum aphan sitame nangli ahin pen kopisi ningjeponpo? Neli ahin pen ning kangsamse atum aphan ke fake account ingpu re pilo ale do ve. Nang langdamtha, neliphan comment nangpi adet ta neli along laptop humni do ke, neli nangpachonbom ke. Komatsi comment nangpidun, komatsi nangkangton, komatsi nephan theru nangbonai, metha nangbonai, arloso nangbonai, komatsi bilin si sopi nangbonai. Komatlo lahai. Fake account pen khuli-o si meme henono muli aphan anong kejo. Kachipu ke APHLC IT cell tho. Lason IT cell abang ke hala neli kove ajo le Panam rong te neli ke chiklo jon rang poisa pi bom. Hala dak neli ha di Raideng along, alongle hadak le Lobor Bagan along le nangpan pidam bom te neli ke poisa ta pi lang hadak kove arong ahai kalanai aphan ta. Hala IT cell along kelongdun ke pini longle. Pini la Karbi akhei along isi ningduk meme alam do. Itum Karbi alam met po, Karbi akhei along nongnam kachethang klong, non kesar ru apor ahem asor aphan. Inut banghini auto kevek atum nangli Karbipi ma parok pilo. Jo, BJP ma kopilo nangli pu. Khei longri kevir pu apor pu lason APHLC atum akam auto chuvek chot pen lason inut khei asongja, po, hem asor halaso kipu abang ke penap penap digang bong. Angkon lapen neli isi nang-arju ingtung jo la, neli methang jongjong pen lo. Labang ke, nangkarju abang ke, jo la Bimol Nath lapen jo la Mona Chauhan alanglitum aphan, kopisi ingsai thekthedetlo pu atum sitame penang o rat atum along sitame neli ahin pen sitame lamthe longpon. Laso aputhak nangli ahin pen pisi pupon. Phek account along chonpro arta, voter ID do ma ave ma, lale arjuno he. Hala Facebook along dam kali rai. Lake, phek account pen kali, la nelitum pherangke pen sitame arong arong kedam sitame hedi. La Mona Chauhan pen. Nangli la pule thanon. Hala ko, laso Bimol Nath a Bihari lone kopi amonit lone arnisi nepchek aphan hala dak komat ma lo kedo, halaso ahut news atum ma ma lo do, kuru po do ma ave ma lahai inquiry kuri tha, case pinai, diya pachohang nangji pu komatsi OC pen kachingki ma, hala dak komat ma lo KSA atum dolo po, hala dak Town Committee Bidya Sing Tisso sir maiphu dolo po, SA kuru po hadak dolo po, Welson Tisso he ho, hadak dosi chingvailo, chethanlo, chingkilo. Case apin nangji pusi FIR ketok along hakhi ke inutvet chok ke bangkep dodun nangji pusi neli ke pulo ke ante. Hadak alam judet si neli ke kadokave asai chiklem thulo ke ante. Neli ledunlo ke adim aklong neliphan nanghanglo ke. Ke isi alam jo la Mona Chauhan aphan ta non pu anta nep thekthe a phone number anta dolap pu alam ta do he rat pen alam. Nangthanpo. Hemprek hangji pu Diphu pen hang rong e. CM memorandum pi-am rong e ko pusi kechok ko mati. Aron pu aron chingnei mati. Nang direct ante, kopilo ko ho, SP office pu ne SA Karbi pen pu ludam choklo ingpe. DC office along SA ne, Karbi pu pen ne ason ang along tin athiar ingyam lo ingpe he. Thalang, thalang akhai. Nanglitum Mona Chauhan along nanglitum pen sitame lamhoi kipidun dolo ma? SP pen ta neli si chingkidamlo. A video ta neli si KSA Muniram Teron atum kepilo, nelitum pherangke atum pen sitame theklonglo. Sonasing Rongpi, KSA atum sitame, Sonasing Rongpi, anon. Tolong nanglitum sitame kipidun, cherapdun dolo ma pu. Lailo nangli nangkarju pani phan nangthak-un dong mate neli pusi nangthan nang mate. La last lo he. Lasi nanglitum ta laso along. Neli pudai abang ke lalo kipi abang ke lalo. Media neutral do nangji, number one. Netum ke neutral. Neutral. Ante neutral pu tangte atumi hala, nat aphan karju ke akaprek news along, channel along avedet ke. Hala mayok apipi det ke. Halaso along, parok atum diya kachohangpo news channel damde. Seta neli Facebook account along, dokok ke ante. Jo laso alam abang dolang mati number one abang ke. Hala nat aphan karju komatlo karju ke. Neli kuru pusi karju. Arnisi example lo, hala Chandrakanta Terang akehai, bike kipi apot, isi a-fuel do, hala ta news along update dedetlo. SA kuru po longle kreni sar habe amai atum nangkehang along ta hadak a news ta update dedetlo. Sami o atum aphan chingkipo, o netum along a video nanglele ke, jo laso. Ante an abang ta, isi Karbi Longri Abirta along ta hala dak correspondent atum abang kipi abang kopilo ho dak reporter atum abang nangpathai abang ke, description ketok ta, apunu apok asopi aphan cholangremdet aputhak kangsai pu. Ako neli si CEO aphan phone chokor thusi, ne punu apok kali teko, arloso akur hai ne nangthanpo ho la document do ho nangpathai non ma pu alam le. Laso abang ke, nangpipa labang ke lang-un chetchet ne CEO atum ta arpu do. Nanglitum lo khei arnam lo. Nanglitum lo arnam hako pen pherangke pu do, nanglitum la non reporter amahang thekthe, angko pensi hako pensi pherangke pu do Karbi akhei lo. News atum aphan choningrilo neli kadokave a-news aphan ta neli ning aklong pen choro kaike ta neli mobile on lo pute kaike ajat a-news neli langpi. Tame non pa election apor ahut abang asap sap lapu pu lapu pu kachingbedun, halaso halaso lapu abang kavedet nangji. Non ta ave he, neli lapu a-party dunrup pu a-party dunrup pu pupe. Tunge dike lake neli chini pame. Tame non neli kisuman bike kipi apot, neliphan ta visual nangpipe, ako alangli ta upload le, neli ICC news along chelang ta arlo si chelanglet ave, hala longri kre-hini sar habe amei atum pipi ma kaningje an kedo. Ta neli bike pivek 10-15 minute lam kaningje poke avedet. Ta nong ke nangli pe chingki bom pata nangli upload det ta hailo bo. Neli lake pi. Ning kebi dokoklo. Pi. Lalo, lasi, khei jongsi neliphan jongsi chokche do putangte neliphan jongsi kechokche abang si nangtheklong rong. Nelitum along abangke nanglerok pote labangke nangli ning ta bi nangne, lake jo la nelitum kaprek kaprek apherangke atum along jongsi halatum. News aphan. Dak pen nanglitum Karbi Anglong news pen jangchu ningrilo. Non isi alam lote kopine kopine alam pensi mane loge loge news pidun phit labang kalidet nangji. Kopine alam pen direct direct news pidun phit labang kalidet nangji. Mane details ene nai ahem arit, kadokave lake neliphan det kalilo he. Non neliphan ke, non neli ke, non pirthe ke bang thithi dei pu amri kali. Pena pena next time pine pine pen jongsi arnam nangponpo pote ajat pen tame lang pen ta kethilo, me pen ta kethilo, hile pen ta kethilo, ajat pen ta kethilo. But kungri sitame, but thi lapu ene bebelot pen thi sita, damvoi pen thi sita, gari pen, jat pen thi ta thi kethi kethilo. Monit akai ke vek nangji pusi thipo sitame, khei aphan, jutang aphan, nim aphan, rokom aphan kelang nangji pulo tangte Karbi akhei atum anuttin ta arpu dolo, komane aphan keber sit, komane anong kejo aret labang kalidet nangji. Non reel kaselam ason athaksi laso alam apot abang lang abang ongche ibon, abivar ongche ibon, laso alam apot abang labang viral che ibon, hala abang kalidet nangji. Mane laso ke post pen comment ongche ibon, halaso ke kelo pen labang ongche ibon pu labang mathadamde nangji. Pini la, lahelo paper media atum pini arni anta fake pen paper kitera pipe, non ke kisuman lason video along theklong, pine 1K subscriber ta isi an registration kave pen ta kopine an APLC atum theklonglo bo non. One ta lo YouTube channel kabonai. APLC a group along lang ami putangte KKCA aphan ke, Purupo aphan ke ha, Bongchin arnam kipu 1 lakh arat kachetong ahut pensi nongno nangkejo akehai Mongol Sing Ingti neli akitap masi tokdetlo, Aron Barim ahut nelitum aphan nangkipudun cheng ke APLC, Mongol Sing Ingti atumsi nangkipudunlo, laso aphi amuk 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 pini anta ingtonte. Nelitum kitap, nelitum KKCA ta BD sir atum pen chenglok, all KKCA havar ingtangkring nelitum lahai aputhak chibiponvet, nelitum ke documentary nelitum ke do, lapen ningkan pho, ningkan kep keklem nelitum ke chibiponbom. Nelitum ke madu ahutur ta dam ingtungte, nelitum abirudhe ta nangpudun nangne, nangtum abirudhe ta nangpudunde, lapen inutvet personal, longle chijordet ta ho, bi jonghudet ta ho, ho kopine ta ho, ha chebhongdun ta ho, pu lahai arni kevang chuhungdun mun me, lale neli kam kali. Chorolo ilitum kachingki sitame penang o arni dinglo, lasi Karbi Anglong News aphan sitame nelitum pen sitame nangli lapu-an apor nangchipidun apot ke choro parlo, lasi kardom. Lalo.